Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Kasungu oye! Kasungu oye! Osa oye! Osa oye! Mwanose! Muli bwanji? Ine ndili bwino kwambiri. Choyamba ndipereke ulemu kwa former First Lady Professor Gertrude Mutharika, ulemu wanu. Kachiwiri ndipereke ulemu kwa Right Honorable Chihana, our President AFORD, towards our future second vice president. Ulemu kwa Honorable Gangata, Vice President wa Central Region. Ulemu kwa Bambo Kambalame, Governor, Central Region. Ulemu kwa MP wa kuno, Alfred Manyusa. Ndiye kwa onse muli pano, ulemu wanu. Choyamba Chabwino. Choyamba ine ndiofana kwambiri kubwera kuno Kasungu. Kwa nthawi yonse ndikabwera kuno mandilandira kuno mwachibale ale mwachikondi, ndikutizo kwambiri inu anthu a Kasungu ndi anthu abwino kwambiri. Komanso ndizakuti mmatipasa mavoti kuno Kasungu. Pa 2009, I think tinali ma MP 6 or 10 MP kutoka Kasungu. DPP oye! Ndiye ndikana kuti chaka chino titenga ma MP onse 9, 8 or 9 azakhala a DPP. Choncho ndikupempha kuti muvote mwana wanga Alfred Manyusa kuti akhale representative wanu kuno ku Kasungu. DPP oye! Ine ndikula kumpoto, koma ndayima pano kuti ndikupasa imodzi. Ine singazembe pano ngati kuti ndinaba nkhuku pano, ayi. Ndiye ndayima pano kuti ndikuoneni, kuti mundione. Twaye nakufa kwambiri. Ndilipoye. Mnandisowa. Lakula. Mnandisowaje? Labwe ndikuleyo labwe. Labwe. Mwilele pa 6 September. Pa 6 September. Nikumi andabwa pa 2019. Nanya kuti chisankho musankhe DPP kupita patsogolo kapena zipani zina kupita kumbuyo. Mukumbukira? Musankhe ufulu kupita patsogolo kapena nkhanza kupita kumbuyo. Mukumbukira? Kuti chitukuko kupita patsogolo kapena masauko mavuto kupita mambo zimenezo. Koma nonse munagwa kwambiri. Ndilipoye. Munagwa ndikusankha boma limene silidziwa chimene kuchita. Ndilipoye. As I say, they know nothing, they see nothing, they hear nothing, they do nothing. Samamva, samaona, samadziwa, samachita chilichonse, angogona basi kudya. Ndilipoye. Ndichifukwa chani Malawi ili pansi kwambiri pamaiko onse pansi apansi? Ndamva kuti pamaiko onse apansi Malawi, maiko 193, Malawi ali namba 2 pamaiko osauka, achisoni komanso omvetsa chisoni. Lero masangala masangala, madya bwino, mavala bwino, mwene nyumba za bwino yetu ndichisonidwe ndiye zimenezo. Ndikusonya ndikulonjera lero kuti pa 16 September zizatha. Ine ndavomera kuyima kachiwiri chifukwa ndi ntchito ziwiri. One, kupulumutsa dziko lino, kuchotsa boma la MCP, and two, kumanga dziko kuti litukuke. Ntchito ziwiri. Ndiwoye. Choncho ndikupempha nonse kuti inu ndine tigwirizane pa September 16, tonse tigwirane manja kupita kukavota. Anthu a midzi, achikulire, mwatenge kapanjinga, mwatenge kakudwala, mwapase panadolo, mwatenge kuti akavote. Ndiwoye. Esta munthu aliyense avote, aliyense avote kuti boma ili lichoke. Ndiwoye. Ndamva zimenezo. Ngakhale ena munagulisa, munagulisa risiti ija, wamutha kuvota so dzina anu lili mukaundula. Ena mwalandira ndalama, tengani ndalama muzidye, koma musavotere. Ndalama zanu si zawo ayi, zanu za misonkho yanu. Ndiye musavotere chauda akuposani ndalama. Tamvera zimenezo? Pomaliza, kumaliza, ndi manifesto yatsopano ili kuchizungu. Ni manifesto yabwino kwambiri, muyesese kuiwerenga imeneyo, chifukwa timati people centered manifesto. Kuli manifesto imeneyo akaundi anthu, anthu wamba, osati anthu apawamba ayi. Ife ndimiwaye when you got 60 those mphamvu kulonge ipine mmadira osiyana ibiboye kuko ichoke kulongwe ipite kuKasungu, nakuThyolo, nakuMzimba, nakuNsanje, kuti local people aziyendetsa dziko lino. Ibiboye aya afuna kumanga sukulu, aya afuna chipatala, amange abantu aleme ntchito, anthu akumunko, kuti anthu amene wapeze mwayi okhala ndi ntchito. Ibiboye choncho ndikuplanya kuti ife munthu aliyense akhale makobiri mthumba mwake, akhale makobiri komanso akhale ndi chakudya. Ibiboye koma kodi zichitike zimenezo, zichitike chimanga 4, eh? Osaiwa, eh? Kuvota chimanga chingati? Chimanga 4 pa 15. Musayang'ane nkhope kapena zimene alemba, mungena chimanga 4 basi. Mukati chimanga 4, mboli chongi otindi mukake wapa. Donc kwambiri tizabwera mu October kuti tidzachita celebrate tikawina pa 6 September. Pa October tizabwera kuta celebrate pano pompo. Choncho Ambuye akudalitseni nonse kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.